Rimchaksoa na·simang sakantiko niatamni koborona da·o na·simang niangenga. Ma·si ra·bo channel-ko. Da·alni tarik January-ni 22, 2024, Sombar sal sakantinan atamnam. An·chingni skanggipa koborko an·ching nia ong·ode, batanggipa antio je Meghalaya Games ong·aha. Uno dingtang dingtang kal·anirang aditan bang·a. Jean A·chikrangba mitamde tang·gitik bak ra·enba medal-rangko man·angaha. Mitamde salbonga aro mitamde saldokrang practice ka·mangmangeba second rank-rangko ba silver medal-rangko man·angpilaha. A·chikrang ia sports-rango bilongen bilaka ong·oba, changa sapa ong·oba, A·chikrangna platform dongjani a·selo aro ma·sijani a·selo, trainer-rang dongjani a·selo A·chikrang bilongen ja·manchaka. Indiba ia Meghalaya Games-o namen an·ching nikna gita man·enga. Jerangan practice-ba dongjachim, uarangan bilsi gimikko coach ra·pile practice ka·giparangkon amangpila. Indide A·chikrangni bilakako aro changa sapaniko ia sports-o nikna gita man·enga. Indakgen mikkangchi da sorkari chol on·a ong·ode, bilsi gimik practice ka·eba ia dakgipa organize ka·giparango A·chikrangba practice ka·soe kal·a ong·ode, adita national level aro Olympic level-rangonaba sokangna gita man·genchim. Mikkangchi an·tangni demechik depante ba donggipa nogiparangko iarangna tarisopachina, manen mikkangchina sports-rang i·baa ong·ode, uarango chea ong·ode, ja·mano national level sokanga ong·ode, sorkarini gita dingtang kamrang, jekai police-naba bilongen altuen man·a ine nikna gita man·a. North East-ni state-rango aditan bang·a manderang jerangan sports kal·achim gimikan police kamrangko man·angaha aro police ka·eba uamang sports-koba kal·angkuenga. Mikkangchi A·chikrangna mikkim rasongna tariatsopachina, maina jro su·suanirang bilongen A·chikrangnade nom·begipa ong·a, uamang chibimarango aditan roronga aro jronaba bilongen ta·raka. Indiba uamangna rama mesokgipa dongjani a·selo uarango bak ra·gipa bilongen komia. Mikkang bilsi re·baenggipa Meghalaya Games-o A·chikrang name bang·en kal·giparang ba chegiparang donggen ine ka·dongsoenga aro bilsi gimik practice ka·enba Meghalaya-o top ong·e national aro international-o sokgenba A·chikrangni bimingko mingsingatgen ine ka·dongsoenga. Uandakgen sakgni manderangni bimingrangko mingatna skenga jean saldoksan practice ka·enba cheangaha, uni bimingan West Garo Hills-ni Ringchi K Sangma. Ua Meghalaya Games ong·na skang saldokna skangan practice ka·soa. Wrestling-ara maikai kal·a, uko practice ka·enba kal·angora second position ba silver medal-koba cheangaha. Minggipinara East Garo Hills-ni Tengjrang Ch Momin, jean Williamnagar-ni ong·a, uaban maming practice gri, maikai kal·na gita nanga uko ching·mangmange wrestling kal·angora joljol cheanganiko man·aha, uaba gold medal-kosa man·pilaha. A·chikrango inditan matgrikrang bang·a. Da uamangna rama mesoke aro maikai kal·a ba dakna nanga uko mesoka ong·ode, A·chikrango gold medal man·giparang bilongen bang·engchim. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Tangka nangenga indiba jako tangka dongja. Maiko dako tangka man·gen, na·simangna mingsa app-ko ra·baa, ia app-ko an·ching niangna. Ia Rummy Moment na·simang kal·a ong·ode, tangkarangko man·gen, tangkarangko ka·maigen. Share ka·eba aro refer ka·eba. Maikaichim iako na·simangna joljol mesokatenga. Ia share button-ko nikenga, iko step-bo. Share-ko step-ani ja·mande, share-kon step-taibo. Uno copy ong·enok, Facebook, Instagram, Telegram, aro jeo jeo donga na·simangna share ka·na gita man·gen. Nang·ni ripeng, uko download ka·a ong·ode na·a iano 100 ka·maigen, ia 100 nikenga. Una agreba, ua download ka·mane kal·a ong·ode unikoba tangkarangko man·taigen 30%. Ua 1000 ka·ma ong·ode nang·na 300 tangkarang napagen. Minggipinara register mai ka·gen, bilongen altua register ka·na ia guest inggipa donga, iko step-bo. Iko step-ani ja·manode iano phone number-ko bind ka·na gita nanggen. Dok aro salanti na·simang ia agent gipako step-bo, agent-ko step-ahaode iano na·simangna current bonus napaskagen. Anga total 5243 ka·maiaha. Withdraw maikai ka·gen ukoba a·bachengon aganatna, withdraw button-ko step-bo, uni ja·mano an·tangni account number-ko ine add ka·bojok. Tari deposit ka·na, bilongen altua deposit-ko step-bo, step-ani ja·mano badiagipao na·simang ka·na sikenga. 50, 100, 200, jekoba step-bo, step-emina add chip dakbo. Tangka chipani ja·mano an·ching da·o kal·na gita nanggen. Kal·naba bilongen altua, anga tiger aro dragon, ba dragon aro tiger-ko bilongen namnika, iko play ka·bojok. Dragon ba tiger, ianoni ge·sa gogen. Anga man·jajok. Na·simang nigrike kal·osa man·anggen, indiba nigrike kal·jaode, man·janaba donga, loss ong·naba donga. Ia nibo anga da·o man·jajok, da·ode anga 70-ni chapangskagen. Ripeng nina gita man·gen ia tiger goaha, anga tangkarangko man·aha. Somai withdraw ka·genok, withdraw i·babo, da·si add ka·na gita ka·jok. Da·ode 199-ko anga iano step-genok, 199. Da·ode withdraw ka·bojok. Ia successful ong·aha, degen na·simangba ka·maina gita ska ong·ode, ia app-ko description aro link-ko on·aha comment box-o, ia ange join ka·pachina. Minggipin kobor, Meghalaya-oba da·o Meghalaya Anthem ba Meghalayani git donga, jeko na·simangna da·o mesokenga, iano Khasi, English aro Garochi ringangaha. Minggipinara da·o Jaintia Student Union-rang iano Pnar ku·sikko ra·rapjani a·selo namen jegalaniko dakenga, jekon uamangni statement-rango nikna gita man·engachim. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin aiao inmangipa kobor, ambitangan su·gipako chiakolo galone so·otaha. Koborrangko man·soani gitade, ian Uttar Pradesh-ni Nora minggipa biapo ong·a. Ian ambigipa an·tangni su·gipakon ia chiakolchina rimangenba uko galchime da·o kate dongenga. Songni manderang ja·mano iani bidingo ma·sienba ua me·chik bi·sa jean bilsi 11-san ong·kuengachim, uko chiakoloniko ra·doaha aro uko hospital-china joljol namatna ba chirangko ope galna gita ra·angachim. Indiba ua bi·sa chiningo rangsina man·jani a·selan simanahachim aro doktor uko siaha ine parakata. Police-rang iani bidingo kobor man·enba ta·raken biapona re·baaha aro postmortem ka·na gita uni dead body-ko on·ataha. Aro police-rang da hospital-ni mande baksa police-rang golpoe iakon ma·sina gita man·a. Ja·mano ia me·chikmako sandigen inenba police-rang sandina team tarienga aro ta·raken man·pilgen ineba parakatenga. Uni ambigipa da maini a·selo so·ota ine police-rang sing·ahaon, nokdango me·asa bi·sa dongjani a·selo, me·chik bi·sa ong·ani a·selo aditan dal·begipa golmal ong·a, aro ua golmal ong·ani a·selo me·chik bi·sako ia chiakolo rimangenba ambigipa galone an·tangde gipin biapchi katangaha. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin aiao inmangipa kobor, mande saksako mande sakgnirang bike-ko ja·a kachapenba ia mandeko rama gimikan saljojoe walni somoio so·otaha ba uni janggiko ra·aha. Aiao inmangipa kobor, jean Uttar Pradesh, Noida Baruwala minggipa songoni ong·a. Iano mande saksa, jeni bimingan Mehandi Hasan ong·a. Ia mandera skango iano Nitinni pagipako so·otaha ba churichuaha, jeni a·selo uamang case ong·engachim aro adita changon uamang dakgrikanirangba ong·ronga ineba parakata. Indiba January-ni 20 tarikni walni somoio Nitin aro Mehandi bilongen jegrikengachim, uni ja·mano iano Nitinni ripeng Anuj re·baenba uko dokasata daken ia manderang uko rama jolgimik salurangaha, jeni a·selo ua aditan an·chirangko aro be·enni bakrangkoba gimatna gita nangpilaha. Adita somoini ja·mano ia mande salurigipako ia sakgni gale donangaha aro manderang ia saksa mandeko hospital-china ba PHC-china rimanga. Hospital-china rimange sana bana dakmiting somoion aditan an·chipari ong·ani a·selo, sa·dikanirangni a·selo ia mande an·tangni janggiko gimatna gita nangpilaha. Uni ja·mano police-rang ta·raken ia manderangko arrest ka·aha aro arrest ka·enba police station-china custody-ona rimange uamangko sing·sandianirangko dakmiting somoion aditan songni manderang police station-ni a·palo re·baenba gantong wa·arangko ra·e dokna gita time dongengachim. Jekon police-rang nikenba songni nokni manderangko ge·etaha, na·song nokchi re·angbo, chinga chingni gita kam ka·enga aro ta·raken ia manderang sastirangko man·gen ineba parakata. An·chingni kobor iano matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. Dakgipa koborrangko na·simangna salantin ra·baenga. Na·simang koborrangko ripengskarangna share ka·atpachina pilakkon mitela. A·chik a·song tangbangchina.